Bafethu namhlanje uJulius Malema uyo-appeara e-East London Court for i-sentencing yakhe. Last year uye wagwetywa wafindwa guilty, so namhlanje uyosentenswa. Kukhona apho babe-celebrate khona kwe-celebrations zabo, wakhipha umpu, wadubula emoyeni, kugcwele esihlangalaleni kugcwele abantu. So lonto iyi-crime. Do I want him to go to jail? No. What he did is a crime, ndiyavuma. But do I want him to go to jail? No. You know why? Because if nyani bafuna into bakorekisha okanye basebenzisa i-justice system right, lo mntu oye wamnika umpu because wayebhizi bebhiyoza ke, uthathwa umpu umuntu othizeni oyi-security guard sabo usinikeza uJulius Malema. Uba ngabanyani bebefuna ukupanisha uJulius Malema for ucommita law crime, ngokubona ngam lo akakwazi kusinda because umuntu abamfinde guilty nguJulius Malema waze wasinda lona. Uba ngaba siye bugebengwini saze sathi sisonke sisebugebengwini siyogqekeza, xa kusegqekezwa njalo kwakhona unikezela umpu ndathatha umpu ndadubula, sonke besikulo crime leyo. I-accomplice yakhe leyana isinda njani yona uba ngabanyani bafuna ukumpanishela for i-crime akayenzile? Ndiyafuna into reprimandwe, ndiyafuna into reprimandwe. Angakhonjwa ngomnwe, angathunywa kuthiwe makenze certain things within the community, anganikezwa certain interdicts ezizampreventa from doing or performing certain things. Zikhona indlela abangampanisha ngayo, but not to take him to jail. Not long ukhona umncama naye ebhiyozela into zemigidi yabantwana bakhe nani naye uyimeya ne, ukhiphe isibhamu wadubula phezulu. Into yakhona ayithetheki ncam ukusayiva yona into bavele kuthiwe abasemthethweni bazawuxhumana naye, but bithini into yakhona asiyiva. Bafethu, we are in a position whereby right now we are fixing our criminal justice system, and if sizayifixa mayibe fair, mayingajongi khala, mayingajongi political party, and mabangasebenzisi i-political tantrums zabo, i-beef zabo for into babethane kwinto ezifana nezi. Mabangayibedlala izipolitiki lento lena. Sifuna i-criminal justice yethu, system yethu, but uba ngaba bafuna ukusetha i-example ngaye, mabayisete bamkhombo ngomnwe bathi azeke angaphinde ayenza loo nto akayenzile, because ikhona ingozi ezakwenzeka e-East London. Should they decide to sentence uMalema, I am telling you, ikhona into ezakwenzeka ema, because I don't think it's fair. And disclaimer, I am not a member of EFF. That's just my 2 cents. Looking forward to basizava indoba bazamsentence abathini, but I have mixed emotions about it, because kuzixesha lepolitiki and i-AfriForum kungenzeka indoba ngafuna ukumsentence to a jail, of which is facing a maximum of about 15 years. But do I think they're going to do that? I don't think they're going to do that. But nje indoba mayaziwe indoba into efana naleyana i-wrong, it's correct indoba bathini bamreprimande bamkhombe ngomnwe, sibe khona isigweba kazasigwetywa, even if akusiuba makaye jail. Because I'm from Joburg, I live in Soweto, and kukhona apho ama-ANC members ake athi nawe xa wene celebrations zabo adubule, ubake badubula kwadubule kumntana watshona. So those are the things that they also need to take into account xa bethatha i-decision yabo. And they need to uba bona bawuqinisa lo mthetho, because bayalimala bona abantu kwezi zinto ezi. He's still an African. Ungomnye wethu. Usasengomnye wethu.